Morning guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story guys. Ngiyaqosa ngishelo yizwi, so that's why bengiyamalele. But ngibuyile guys, niyazi kuya subscribe, kuya like, kuya share, kuya comment, click on the notification bell so that uzobuqa uthola notifications whenever I post a new story without wasting your time. Another day, another story. Ngithi mina uSukeli Welungi ukuphi ngirecruitwa i-celebrity lithi lifuna ukumdayisisa umzimba, but in a very polite manner yabo. Kwakunganakekile ukuthi ngiyadayisa at that time, but ngarealize isikhathi sami ukuthi hayibo yazi I'm actually selling. Hayi uSukeli ke ngilo muntu othanda ukuhamba ama-branch, angani noma nithi ama-branch noma yini, kodwa ama-event lawa amancane lawa ama-activation ama-brands nani makuthiwa nje kunento uyahamba, makuthiwa kunento uyahamba. Uthi so ngathi ngikhona lapho uthi ngimuhle ngiyayimisela nje yabo, uma ungibuka ungangitshela ukuthi ngistay queen, ngathi I'm not, because I just love myself so much nokuba seyindaweni e-right at all times. Uthi hayi ngibona lokho uyi-celebrity ngiyamthanda, uthi ngivudane ngithi nje lelo yabo ingaphaphi, because nama ngifuna phela mangiseyindaweni kubonakala ukuthi ngigroup yabo. Uthi hayi ngivudane aze mina ngiyele wow njani wazo uhle you skin where uthi angincome ugeli ngalendlela ukuthi ngize ngifuna ngathi mina i-celebrity manje ugeli sekuyena igroup. Uthi hayi isikhulume seyangibuza ngoba ku-Instagram ngimtshene angibuza ukuthi ehene. Uthi ugeli hayibo si-exchange yo-Instagram sifollowane nogeli hayibo ngithuke. Uthi ngingakholwa ukuthi mina all of me sengikwazi uku-exchange nosibani manyana o-Instagram. Hayi cha sengiyi-something. Uthi hayi nangempela ugeli-ke uthi ngithule ngingafuni ukuphapha yabo kube mina ngi-inbox aqala yabo. Uthi hayibo mhlawumbe kuphele 3 days ngibona ugeli engisendela i-DM, hi sisi I hope sangikhumbula we met kwi-event kanje and then safollowana, so nje ngifuna ukutshela I love your energy, I love your aura, alright hayibo. Uthi ugeli nami ngisho nami ngijabula kakhulu ukubona, I really like you yabo, where yangi-inspirisha. Uthi yabo sengiyasho nokuthi ngiyi-fan. Uthi hayi ethugele hene awu understand ukuthi ngahle kahle mangima-event ngisuke ngiyobona abantu abahle kakhulukazi, because ngino-hosta yabo, no-hosta ama-parties nanani, so ngihlezi ngifuna abantu abahle ephathini yami yabo. Hayi uSukeli ngithi mina hawu ma bongibiza mina ngiyayithanda vele izinto eziyama-party, njengoba kodwa ngibona ngile nakuleya activation nje was because ngiyayithandela nje izinto ezimnandi but eziyiklasi. Athi ugeli okay ke next week ngicela ukukubiza, I need you and ngizokukhokhela. Uthi ugeli hayibo ngizokukhokhela uku-attenda. Uthi athi ngicela ukukubiza and ngizokukhokhela. Uthi mina ngitshela nje phela uma uhosta yabo invite abantu kube no-DJ yabo. Uthi ugeli wenza lezi zinto zokuhosta ema-clubini, angazi nami ukuthi kwenziwani ma-hosta. Uthi hayi nangempela ke ngithi nje girl say noma uzongikhokhela, athi he. Athi hayi okay uyimisele, uthi angitshela ukuthi ngigqoke kanjani, makeup on point, inwele on point, yonke into. Uthi vele ngimuhle ngikhona ngugeli. Uthi hayi nangempela ishaye lelo langa ngihambe mangifika yibo ugeli ngaphela ukhona uyahosta. Hayi ugeli-ke bese-ke uhosta at a private bar, but ine-private ndawo laphaya, ine-private bar phakathi kwayo leyo bar le ihanjwa abantu aba-toxic yabo. Uthi hayi asitsheneka sibizeke angingedwa sibaningi, asibize mhlawumbe siba u-5 or 6, asibize asitshele ukuthi-ke thina si-responsible for i-private bar, uzocela ukuthi si-entertain labo bantu abakhona. You go with the flow, niyaxoxa nomuntu, you're not forced ukwenza noma yini, kodwa futhi mekunikeza i-proposal obonayo ukuthi you cannot refuse, kukwena umdala yabo, angagxili kuma-details, asije kukwena umdala. And if you're unsure about something ungithinte, noma mhlawumbe ubone ngazuthi uyaharaseka in a way ungithinte. Sayibo yabo kungafika ukuthi ngiyadayisa mina la, ngiyaphimpa la. Uthi hayi nangempela hayi ngilentuzeke ngihambe-ke ngihlale-ke siba-entertain kobaba. Uyabo ukuthi nje amaguthumane lawo kuyabo nje imali ukuthi hayi into ekhona la kobaba. Hayi uthi nangempela-ke afike-ke alentuzeke uthi nangempela sifike siba-entertain basho bona ukuthi bafuna senze, besho bona ukuthi bafuna mhlawumbe sibadansele yabo. Umuntu usenophathini wakhe la. Uthi hayi nami nginobaba wami la nomdala ngisho kunobaba wami. Uthi hayi nangempela-ke ngilentuzeke naye. Uthi hayi ngithi ngiyabona ugeli bhuru
gcine kusele mina nomunye ubaba yabo uthi mangisena lo baba lo athi baba yabo sesisele sobabili and ngibhorekile lana awufuni mhlawumbe ukuhambe uyo-entertainer mhlawumbe ehhotela la engihlala khona usuke ngithuke kusengiyokwenza le hotela uthi hayi angithembise lo baba nje imali ngangayazi imali ayingekho nkulu but ngoba angayazi imali at that time yayibona inkulu singavumela phezulu ngabuza ugeli ngathi mina is there a problem yini mangihamba naye ubaba ngeke usangiholela yini wathi hayi ngizokuholela because uyenzile iphathi yakho mina bengicele yona it's up to you ukuthi wenzani nobaba as long as and uzoba safe because I know ubaba so whatever you do angeke ubaba zakwenze lutho wrong because under my watch hayi uthi sihamba ngaphela ngalala nobaba for the first time ngiqalulana nomuntu for imali ngingathandani naye ngingeyilutho uthi futhi nje ngivuke ngiphatheke kabi angisendele message ugela ngitshela ukuthi nje no it's okay that's how things work la kule industry nje uzojwayela ungasabi yabo hayi uthi ngizizwe ngingconywana ke nami ngalokho ngikhumbula ukuthi ngilahlile for lama-K lawa engiwathenjisele ndoda hayi nje gcine sekuyi-lifestyle ke manje ukuthi nje hayi mina ngiyalala lokho uyangi-organizela yabo uthi gcine sengikwazi ukuyithathela iy'namba kuma-client yabo ngikwazi ukuthi ngithathe inamba nami ma-client ngihambele kokunye yabo hayi uthi hayi uthi ogeli ngikhokhele uthi hayi kufika isikhathi la khona ngihambe uthi ngi-entertain uthi ugeli ngasafuni ukungikhokhela imali yami uthi hayibo ngixake kusikanjani manje bra sesenza kanjani because phela uyangikhokhela samtshela athi lalela-ke uthi ugeli wayengazi nje ukuthi wayesengitadishe kahle ukuthi ngingane esukele emakhaya ekhaya kukanjani ekhaya kanjani abantu engingaba namahloni ukuthi bebone ukuthi ngenzani yabo usengi-researche wangiqeda uthi hayi ngimtshela hayibo geli phela imali ayihlale la uthi nje athi ugeli nje no akho mali ozoyithola la wena uthi ngithi mina you can't awukwazi ukungenza kanje uthi emtshela ethi ulokhu ngibangela isicefe mina ngizoku-expose ngizosendela abantu bakini yonke le mikhubo oyenzayo because nginawo ama-video akho yezo uthi angibalela ukuthi kahle ngaso sonke isikhathi mangiyolala nabantu basuke beplantile amakhamera somewhere and ngiyavela kuvela mina ngedwa angazi benza kanjani ukuthi engaveli uthi nje ngimphikise ngithi there is no way mungi-expose kusho sizo-expose nalabo baba laba and uyabothi ubaba banemizi yabo uthi phela ngisendele i-clip eyodwa ethi uyabonakala ubaba la ngoba kuvela wena uthi yo ngisuke ngishaya uvala nezinto ezenzeka kuleyo clip kwaye nami ngishokhe kube ngathi zayengenziwa yimina uthi yolungishaya uvalo usangitshela ugela athi-ke going forward you're gonna work for me mahala sisi uzolala mahala and then ayikho into engizokuholela yona uma kuwukuthi kanjani I expose you uze yo ngisho ngithi kodwa uNkulunkulu wami ngangiyaphi moya ongcwele uthi ugele sengibiza noma nini mengidinga ngi-entertain mahala ngabe ngiyolala namadoda akhokhele yina usengiphimpa lokho serious-ke manje uthi nje ngihambe fike ngisebenze amadoda akhokhele nangiphe noma mhlawumbe 100 rand noma 200 nje imali engasile uthi yo ine-stress lento uthi awe maNkulunkulu wami kodwa ngehlelwa yini uthi angazi noma inhlanhla noma ibhadi uthi kanti kuzoba naleyo nto ezokwenzeka ukuthi ngilale nomunye umuntu because abanye babeyithuzela omunye uyakhondomayiza omunye uyakhondomayiza uthi nje ngiyisidwede nje samadoda uthi hayi kanti ngizwana nomuntu shuthi kanti uney'nkinga zakhe ngivedane ngibe nenkinga yesifo sangaphansi yabo uthi hayi ngigule ngingamtsheni ugeli because angisazwani nasenayo i-communication e-right mina naye uthi hayi angithume uthi lapho nginey'londa ngiyanephunga elingasile uthi yabona semzimbeni ngisengehlile kancane akangiboni nokungibona seyangithuma athi shona endaweni ewukuthi uyafuneka kushona endaweni ewukuthi angisayi ngisho emaklabhini sometimes sengivele kuthiwe shona endaweni ewukuthi ngiye khona mhlawumbe ngifakele engirequestele yena khona imoto ekulindile lapho hamba yabo uthi yo akazi ukuthi ngiyagula ngaleso sikhathi ngiyagula nginephunga elibi yabo lelingabekezeleleki nasemzimbeni ngitshotile uthi hayi ngihambe ngingasho lutho ngihambe uthi mangihamba lo baba engangiyakena ngithuka athi yini lento engilethelwe yona angisho uthi afonele ogela mthetho egele angingalingi uzungihlanyise angikazi uzungilethele into enje hlezi ungilethele premium range dot engimulo ngilethele uthi angithuka lento iyanuka nokunuka ngicela uzuze uthi ugela ngakholwa athi nje ugela no mhlawumbe uthumele omunye umuntu ngiyamazi phela mina umuntu emthumele uthi mefika aphoxeke mefika uthi yimi uthi avedane ethi nje
awuyithandi intombazane iyayinaka afika ngigive kunalo intombazane iyayinaka abuka nje manje ngiqhatha neklayini liphinde lingithembe uthi hayibo angithethise ugeli angithethise wesiphatha kangiholeni uthi nje lapho sengiyafaka noPawulo phela kuzo-expose uthi athule ugeli uthi ngilenhluzo mfetane ngihambe-ke sengitshotile ngihamba ngitshela uzoyibonela futhi uzohamba kanjani because nje u-useless hayi uthi angisho axolise kulo bhuti amtshela uzomorganizela omunye umuntu fast uthi hayi ngihambe-ke uthi ngasizwa yilokho ukuthi lo bhuti lo enza idrama engaka ugeli wangiblokha yonke indawo wangaphinde wangifonela waphuma nje kimi uthi kuze kube namhlanje akase ezekhulume nami akase kwenzeke lutho waphuma nje kimi ugeli uthi ngahamba ngayibuyelela ekhaya ngayoyilungisa kahle ngayiklina kuyimanje I'm a normal girl ngi-right but nje angiyiboni ngiphinde ngidlale o-Instagram o-TikTok angisatholakali ndawo cause angifisi ngisho ayibone ukuthi sengaba right nami sengugeli o-right because usangakwazi ukuphinda angithole cause wayazi yonke into wambona ukuthi ungiresearchile wayazi ngisho ekhaya ukuthi kuphi wayazi nje yonke into ngamazi washo ukuthi uzohamba ekhaya yobakhombisa lamavidiyo ami ngabona ukuthi yo ogeli emhlabeni abazile ukuzodlala bazosebenza and part bazoyuza abanye ogeli abababona ngathi bayathithiza cause bona balayithile sipha lapho istory sesisanamhlanje. I hope guys nisenjoyile kakhulu. Please do send more stories naye number yami ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for watching.